ธิที่ดอยอินทนนท์ความรักซาบซึ้งแนบตรึงที่ตรงดวงจิตกับได้พบมิตรถูกจิตถูกใจทุกคนกัลยาณมิตรแนบสนิทชิดในทุกคนเคียงกันไม่บ่นแม้เหนื่อยล้าปานใดเพื่องานหลวงพ่อสานต่อให้เกรียงไกรร่วมแรงร่วมใจคนละไม้คนละมือไม่นานแน่ก็ถึงเส้นชัยไม่ไกลไม่ไกลว่าไปเถิดนะพวกเราเพื่องานหลวงพ่อสานต่อให้เกรียงไกรร่วมแรงร่วมใจคนละไม้คนละมือไม่นานแน่ก็ถึงเส้นชัยไม่ไกลไม่ไกลคว้าไปเถิดนะพวกเราจากนี้ไปท่านคงอยากจะฟังความรู้สึกของครูสมาธิที่เป็นชาวต่างชาตินะครับว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรแล้วก็มีการทำสมาธิในต่างประเทศเป็นอย่างไรบ้างจะเป็นผู้ใดนั้นเดี๋ยวฟังประวัติย่อๆของเธอก่อนนะครับจากอาจารย์จุฬาภรณ์นำชัยสิริเชิญครับค่ะเธอผู้นี้นะคะสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยออตตาวานะคะแล้วก็มหาวิทยาลัยเกิลป์ที่รัฐออนทาริโอนะคะประเทศแคนาดาแล้วก็ไปศึกษาต่อทางด้านธรรมชาติบำบัดที่มหาวิทยาลัยไวล์โรสนะคะที่เมืองแคลการีรัฐแอลเบอร์ตาเธอยังมีการศึกษาต่อเกี่ยวกับด้านพัฒนาการของผู้สูงวัยนะคะแล้วก็ได้มีความสนใจทางด้านสมาธิเนี่ยมาตั้งแต่อายุยังน้อยตั้งแต่อายุ10 กว่าขวบนะคะเธอได้มีโอกาสมาเรียนวิชาครูสมาธิกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อตั้งแต่ปีพ.ศ. 2542เมื่อหลวงพ่อได้ไปสอนครูสมาธินะคะที่สถาบันพลังจิตานุภาพเมืองเอ็ดมอนตันที่ประเทศแคนาดาหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็ได้เป็นครูสอนสมาธินะคะแล้วก็เป็นผู้ช่วยที่สำคัญของหลวงพ่อนะคะมีบทบาทสำคัญในการช่วยเผยแพร่วิชาครูสมาธิไปยังมลรัฐอื่นๆของประเทศแคนาดารวมทั้งประเทศอเมริกาด้วยค่ะเธอผู้นั้นคือมิสซิสเชอรี่ธอร์นค่ะขอทุกคนช่วยตบมือให้เธอด้วยค่ะ Krab Mesikon, Lungpa Briang Sirintero, honorable monks and honorable guests, Sawadika. I'm very honored and privileged to be here with you today for a very auspicious event, the Willpower Institute's first seminar on meditation.
Meditation is a priceless gift, and we Canadians, along with our American colleagues, are very grateful that you, the people of Thailand, have been so kind to enable your master teacher, now our master teacher, to depart from his homeland, your homeland, to come and teach meditation in our countries. As you know, Luang Pa's vision is to promote peace in the world through the conduction of meditation. This is a very noble and worthy project. This morning, I'd like to share with you the Willpower Institute's development in Canada. When Luang Pa came to Edmonton, Alberta, Canada, in 1999 to offer the first meditation instructor course, he shared with us that he was concerned. He was concerned about the conflict in the world, and he was concerned for the physical and the mental well-being of humankind. He shared how he had attained great personal happiness through his practice and his training of meditation, and having done so, that he wanted to be able to share this happiness with the rest of the world. And as you know, you are the middle stone. We had the opportunity to participate in a ceremony with the Kapin City, where the construction of a middle stone. And from that middle stone, that structure, that foundation, will have joining, interlocking stones. And you are the ones, Luang Pa started the Willpower Institute in Thailand. But he shared the realization that the population is approximately 63 million, if I might be more now, but at that time, and he realized that there are several million people in the world. And as a result, that he wanted to be able to take meditation to other parts of the world. And we are again most gracious that we were to be the first connecting stone with your country to establish the Willpower Institute Canada. Since that time, we now have 6 locations in Canada: Vancouver, Calgary, Edmonton, Niagara Falls, Ottawa, and Toronto. And we are very excited with our most recent expansion, the development of Willpower Institute in the United States of America, the first location in Dallas, Texas. When Luang Pa arrived in Canada in 1999, he met with a group of people who are interested in meditation and who were, as we would say in Canada, very stressed out. Canadian research has revealed that over 50% of Canadians experience not mild, not moderate, but high levels of personal and work stress. This is extremely significant to acknowledge, because this is contributing to the illnesses of the mind that are fast becoming our most pressing disorders. We have heightened numbers in terms of anxiety disorders, depression, and an increase in suicide, drug addiction, and alcohol addiction. We are a country with many resources. We are a country with great technological advances, and yet our people are still suffering. Our people want, our people crave, and our people desire for more and more material goods, resulting in this harm for self, others, and the environment. If we look just at the high stress factor that Canadians are experiencing, years ago, our research revealed to us that high work stress will take a toll on the heart. It will increase blood pressure. Most recently, our studies are revealing that high work stress takes a toll on the brain and the mind. It knocks out areas that regulate judgment,
planning, problem solving, decision making, and moral reasoning. And if high stress continues, it can lead to impulsive behavior, short-sighted behavior, even violent behavior, increased anxiety, increased depression, increased alcohol, drug abuse, memory loss, and an increase in other stress-related diseases, of which there are many. For that many individuals to potentially experience these behaviors, it contributes to misunderstanding. When you have people who are so stressed that their mind is not clear, they are making poor judgments, they are reacting emotionally. This causes, as Luang Por shares, the conflict which starts with the individual, goes to the family, society, and the world at large. So this is extremely significant that we acknowledge in our country what this stress is doing to our people. Historically in North America, our emphasis has been on the physical body. You can come to Canada, and even in the wintertime, you will probably see people running, biking, walking. We have put billions of dollars, substantial amounts of resources into the services for maintaining our physical well-being, because our focus has been on the physical body. Unfortunately, though, we still suffer. We have neglected something that is so important, the need to train and to nurture the mind. If you were to ask North Americans, have you studied about the mind? Have you studied mind training techniques to be able to control the emotions, control your mind? Have you studied them in elementary school, junior high school, high school? They would say no. Meditation was initially introduced in North America in approximately in the 1960s. Unfortunately, the general public at that time perceived meditation to be a cult, an organization that would end up taking your family, your property, your money, taking everything away from you. It was perceived also at that time to be a religion, that an organization would want to convert you, or it was a very far-out mystical experience. People associated with meditation at that time were ridiculed and could even lose their jobs. This perception remains, however, it is weakening. In North America, we tend to be a country of people who appreciate scientific evidence. We want the scientific data to substantiate what the true value of meditation is, and then maybe we will consider it. Fortunately, studies are now beginning to surface in the area of meditation and its benefits, which I will share briefly with you, and which you will see support many of the results, those 10 results which our master teacher shared with you. Meditators have longer attention spans. Meditation can reduce blood pressure in patients with coronary heart disease. There are actual structural differences between the brain of meditators and those who do not meditate. Most recently, it's been discovered that people who meditate for about 30 minutes a day for 8 weeks have measurable changes in the gray matter density in the part of the brain that's associated with memory, empathy, recollection. And interestingly enough, there is a reduction of gray matter in the region of the brain that's associated with fear and anxiety. Research is now showing that meditators that hear the sounds of people who are suffering, it triggers an area in the brain
that is related to empathy, meaning then that meditators are more likely to respond to people who are suffering, to act more compassionately. We have scientific research which is starting to surface. However, that still hasn't been sufficient for individuals in North America to fully pursue the practice of meditation. To be quite honest with you, the growing interest that is occurring in our countries for meditation is because of the Willpower Institute, your and our master teacher, Lungpa Vidyang Siddhantero, and you, the Thai people who support Lungpa and his vision of promoting peace in the world. You, collectively with Lungpa, are the ones who are resulting or causing this result in our countries to have more and more people showing interest in meditation. The students who have taken the course with Lungpa, the meditation instructor course, we have discovered that over 50% of them that attend the course come because they have been referred by friends and family members. What does that mean? It means these people who took the meditation instructor course provided by the Willpower Institute gained many benefits. And because of their benefits, they want their friends and family to also benefit. When I was taking the course, my daughter said to me, "Mom, keep going, keep going. You're calmer." So it not only benefited myself, it also benefited my family, and that is that rippling effect that can be gained. When Lungpa came to Canada in 1999, he has had to face many, many obstacles, including the perception I had shared with you before. When he came, he was the catalyst, the motivator to instigate this increase in interest. And why is that? Because of Lungpa, of who he is. First of all, a master teacher. He has sound knowledge, which he presents to us in a way in which we can understand. Secondly, Lungpa is open-minded. In Canada, Lungpa welcomes everybody, irregardless of faith, background, creed, nationality. His arms are open to all of us. In fact, a few years ago, when some of the students said, "Oh, Christmas is coming. Do you think Lungpa would let us put a Christmas tree up in the meditation center?" And he said, "Of course." And lights in the tree were adorned. It's this open-mindedness, his willingness to understand that in another culture we have to make some adaptations so that we Canadians and Americans can appreciate and gain this great knowledge. And Lungpa obviously is friendly. He loves to interact with his students. When the class would start, he would try to learn, or he would learn the names of 5 students each evening so that he could relate to them directly, personally. Lungpa has an absolutely wonderful sense of humor. When I took the course in 1999, I sat in the front row right under where he was teaching, and I thought, "Oh, this master teacher, I must be very quiet. Oh, it's going to be very serious." And in a matter of minutes, Lungpa had us laughing. His sense of humor, and he combines that with the greatest skill of storytelling. And through his stories, these stories have great meaning in relation to meditation, in relation to the building of mind power, in relation to the many benefits to be gained from mind power. One of the stories he shared with us was after World War II, that he had a temple and he wanted to access more readily, but it was far away. So he created a vehicle, and he had his novices pour gasoline in the gas tank, and they started the engine, and Lungpa took off, and then he realized he forgot one thing. He forgot the brakes.
So as he was going along, he was trying to, people that knew him, he was trying to tell them to get out of the way, and they thought he was waving at them. So they were waving back, but then they had to jump into the ditches. Luang Por shared that story with us, and he explained that's the analogy of the mind. That's the mind that does not have the mind power. It's the mind that can create great damage through overwhelming emotion. And with the meditation and the mind power, how we can then control, just like the brakes can help control a vehicle. I'm getting the sign to finish, so I would just quickly like to summarize by sharing that Luang Por has enabled the students to, through the meditation course, to gain many benefits. In about the 6th to 7th week, I will ask the students, have you experienced any benefits? The most present class shared 32 benefits, from better sleep, more focus, better concentration, better interpersonal relationships, better concentration, better decision making, more energy, not as tired. The list went on. These benefits reinforce, they are the evidence. They are the evidence of the proof of the course that Luang Por has set up for us. And most importantly, with those benefits is the truth, is that they were being attained within a short period of time, within 6 to 8 weeks. This was reassuring to the students, realizing you do not have to be a monk, nor do you have to practice meditation for years prior to gaining benefit. And that is very critical and very important. Luang Por's World Peace Project is not just for today. This project is to help a better future for ourselves, for our families, for society and the world. A future with less suffering, less pain, and less conflict. A future with peace. And the beauty of the project is that everyone can be involved. Every individual can have an influence, be it small, be it large. Each of us can make a difference. What better legacy to leave behind than to know that you have helped to contribute to peace in the world. ขอบคุณค่ะ ค่ะคุณเชอรี่ก็ได้บอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างมากนะคะที่ได้มีโอกาสมาพูดในงานสัมมนาวิชาการครั้งแรกของสถาบันพลังจิตานุภาพครั้งนี้นะคะเธอก็บอกว่ารู้สึกเป็นความรู้สึกที่ดีมากที่ได้พวกเราเนี่ยได้ให้ของขวัญที่ล้ำค่ากับชาวแคนาดาก็คือได้ส่งหลวงพ่อไปสอนวิชาครูสมาธินะคะให้กับชาวแคนาดาเธอก็บอกว่าพัฒนาการของสถาบันพลังจิตานุภาพที่แคนาดาเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นง่ายเลยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องสมาธิเนี่ยได้มีการเผยแพร่ไปทางทวีปอเมริกันเหนือเนี่ยตั้งแต่ปี 2503 นะคะแต่ตอนนั้นเนี่ยทุกคนก็เข้าใจว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการเผยแพร่ศาสนานะคะก็ได้รับการต่อต้านอย่างมากและใครก็ตามที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนสมาธิเนี่ยก็จะถูกต่อต้านอาจจะตกงานนะคะแล้วก็มีคนแอนตี้มากมายนะคะตอนนี้นะคะเมื่อตอนที่หลวงพ่อไปที่แคนาดาช่วงแรกๆก็มีปัญหามากมายเหมือนกันนะคะแต่สิ่งที่หลวงพ่อได้ใช้วิธีการอย่างชาญฉลาดนะคะเช่นเดียวกับที่อาจารย์วิษณุได้พูดไว้เนี่ยค่ะก็คือไม่ได้ไปสอนศาสนานะคะใช้วิชาสอนครูสมาธินะคะซึ่งชาวแคนาดาหรือชาวตะวันตกเนี่ยฮะเขาเชื่อว่าอะไรก็ตามที่พิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยนะคะถึงจะทำให้เขาเชื่อถือนะคะแล้วก็สนใจที่จะเอาไปใช้นะคะในแง่ของวิชาการทำสมาธินะคะคุณเชอรี่ก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีผลนะคะที่ทางด้านมีการวิจัยทำมาแล้วนะคะว่ามันทำให้สามารถที่จะลดความเครียดนะคะจากการทำงานได้ชาวแคนาดานี่เครียดมากนะคะหลายคนนี่ก็ไปติดยานะคะหรือติดเหล้าเพราะเนื่องจากไม่สามารถที่จะลดความเครียดในชีวิตประจำวันของตัวเองได้นะสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะคุณเชอรี่เองเนี่ยเป็นนักบำบัดนะคะทางโดยวิธีการทางธรรมชาติเนี่ยเธอก็บอกว่าผลทางการวิจัยเนี่ยทางวิทยาศาสตร์เนี่ยออกมาว่าความเครียดเนี่ยทำให้มีผลกับหัวใจนะคะทำให้โลหิตสูบฉีดแรงทำให้เกิดความดันสูงนะคะแล้วก็ทางด้าน
สมองก็เหมือนกันนะคะทำให้สมองทำงานหนักนะคะแล้วมันก็จะมีผลในทางลบกับสมองส่วนที่ควบคุมทางด้านการไตร่ตรองนะคะใช้คำว่า judgment การวิจารณญาณต่างๆการวางแผนนะคะสมองส่วนที่ใช้ในการแก้ปัญหานะคะใช้ในการตัดสินใจนะคะใช้ในด้านความมีเหตุผลนะคะศีลธรรมจรรยาต่างๆนี่ก็จะทำให้มีผลในทางลบนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันนะคะความเครียดเนี่ยก็จะทำให้อาจจะเกิดพฤติกรรมตอบโต้นะคะต่อแรงกระตุ้นอย่างทันทีทันใดนะคะมีพฤติกรรมที่ขาดความไตร่ตรองล่วงหน้านะคะหรือแม้กระทั่งความรุนแรงต่างๆที่เกิดขึ้นทำให้คนเราเนี่ยกระวนกระวายมากขึ้นรู้สึกบางครั้งก็รู้สึกหดหู่นะคะแล้วก็ทำให้เป็นผลให้เกิดอย่างที่เรียนแล้วนะคะเกิดติดยานะคะหรือว่าดื่มเหล้านะคะติดเหล้าเมายาได้ความจำเลอะเลือนนะคะแล้วก็ทำให้เป็นโรคต่างๆที่เกิดกับความเครียดได้มากมายนะคะจริงๆแล้วคุณเชอรี่ก็จะบอกว่าตัวสมาธิเองเนี่ยมันมีผลกับสมองส่วนที่ทำให้หลังจากที่คนสามารถที่จะปฏิบัติสมาธิได้เป็นระยะเวลาสักพักหนึ่งเนี่ยก็จะทำให้ตัวสมองนะคะเขาใช้คำว่า gray cell ส่วนที่เป็นสีเทาๆในสมองของเราเนี่ยนะคะมันพัฒนาในส่วนของมันสมองที่เป็นช่วยทางด้านความจำนะคะการใช้วิจารณญาณต่างๆแล้วก็จะทำให้พัฒนาการของสมองส่วนที่ทำให้เกิดความกลัวหรือความกระวนกระวายเนี่ยมีน้อยลงนะคะในส่วนของที่แคนาดาเองนะคะคุณเชอรี่บอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติมากที่หลวงพ่อเนี่ยได้เลือกแคนาดานะคะให้เป็นจุดเชื่อมต่อของการสอนครูสมาธินอกเหนือจากที่คนไทย63ล้านคนที่ประเทศไทยเนี่ยได้มีโอกาสแล้วเนี่ยนะคะหลวงพ่อได้ใช้แคนาดาเป็นจุดเชื่อมต่อที่จะทำให้สมาธิเนี่ยสามารถที่จะเผยแพร่ไปได้ทั่วโลกนะคะปัจจุบันนี้ที่ประเทศแคนาดานะคะมีศูนย์ครูสมาธิอยู่6ศูนย์ด้วยกันนะคะคือที่แวนคูเวอร์ที่แคลการีเอ็ดมอนตันไนแองเกอร์ฟอลส์ออตตาวาแล้วก็โทรอนโตแล้วตอนนี้เนี่ยก็คุณเชอรี่ก็รู้สึกยินดีที่ได้ช่วยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยนะคะขยายศูนย์วิชาสมาธินะคะศูนย์การสอนสมาธิไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะที่เมืองดัลลัสบนรัฐเท็กซัสค่ะคุณเชอรี่ก็พูดถึงพัฒนาการของมนุษย์นะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยพวกเราเนี่ยพัฒนาไปทางวัตถุนิยมค่อนข้างมากที่เขาใช้คำว่า materialism นะคะส่วนทางด้านจิตนิยมเนี่ยไม่ค่อยจะได้ทำอะไรกันไปเท่าไหร่นั่นแหละที่เป็นสาเหตุให้เกิดความเครียดตรงนี้นะคะพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยได้มองเห็นปัญหาตรงนี้นะคะแล้วก็ตั้งเป็นจุดประสงค์หลักสำคัญนะคะเป้าหมายสำคัญของสถาบันพลังจิตานุภาพที่จะสร้างสันติสุขขึ้นให้แก่ชาวโลกโดยผ่านทางการเพิ่มพลังจิตนะคะจากการเรียนสมาธินะคะซึ่งอันนี้เนี่ยจะทำให้ความขัดแย้งต่างๆเนี่ยลดลงนะคุณเชอรี่เองบอกว่าตอนที่เขามาเรียนครูสมาธิเนี่ยนะคะเขาก็รู้สึกอารมณ์ดีเป็นอันมากแม้กระทั่งลูกสาวของเขาเองเนี่ยก็จะบอกว่าแม่ไปเรียนทุกวันได้ไหมเพราะรู้สึกว่าแม่เรียนแล้วกลับมาอารมณ์ดีมากนะคะเขาก็บอกว่าอันเนี้ยมันเป็นผลนะคะที่ไม่ได้ผลดีเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นจากสิ่งต่างๆที่ได้อธิบายมาแล้วที่เกิดขึ้นกับตัวเองเท่านั้นแต่มันสามารถที่จะกระจายไปยังสมาชิกในครอบครัวของเราได้นะคะแล้วในอีกหน่อยมันก็กระจายไปสู่สังคมนะคะเมื่อเรามีจิตใจที่ดีนะคะมีอารมณ์ที่ดีแล้วมีความยับยั้งชั่งใจแล้วการที่เราจะมีปฏิสัมพันธ์กับบุคคลต่างๆในสังคมเนี่ยก็ย่อมจะดีขึ้นแล้วความขัดแย้งต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกนี้ก็จะลดลงนะคะคุณเชอรี่เองบอกว่าพวกเรานะคะที่เป็นครูสมาธินะคะหรือสนใจที่จะเรียนครูสมาธิเนี่ยสามารถที่จะช่วยในการเสริมสร้างสันติสุขให้กับโลกได้นะคะแล้วก็อยากที่จะให้พวกเราช่วยกันนะคะใช้ทำให้เกิดความแตกต่างนะคะในการในโลกนี้ด้วยการช่วยกันเสริมสร้างการทำสมาธิให้เกิดขึ้นในโลกนี้ค่ะค่ะอันดับต่อไปนะคะเราจะขอรับฟังความคิดเห็นนะคะผลจากการเรียนสมาธิจากครูสมาธิของเรา2ท่านนะคะ
ได้แก่คุณแอนมารีเฮเนสซีนะคะจากแคลการีค่ะแล้วต่อด้วยคุณคริสตินเดลอมลามาชจากออตตาวาค่ะ May I ask Miss Anne Marie Hennessy to come and share your experience with us on meditation. Dear Venerable Master Teacher, honorable monks, ladies and gentlemen, my fellow meditation instructors, I've been asked to share with you today my personal experience with meditation. When I first took the meditation instructor's course in 2008, like many North Americans, I suffered from high blood pressure. I had frequent conflicts with my teenage daughter and endured a tremendous amount of workplace stress. By the time I finished taking the 6-month instructor's course, I was able to reduce my medication by 50%, and today I am medication-free and have no blood pressure issues any longer. We have good, harmonious relationships within our household, and I was able to withstand the tragic loss of my husband in 2010. All of this is because of the daily meditation and the teachings of Lumpur. For those of you who have not taken the meditation instructor's course as yet, I strongly encourage you to do so, for the effects are truly profound. Thank you. ค่ะคุณแอนมารีเฮเนสซีนะคะจากแคลการีก็บอกว่าเขาก็มีประสบการณ์ส่วนตัวนะคะได้มาเรียนวิชาครูสมาธิกับหลวงพ่อนะคะตั้งแต่ปี2008นะคะก็เมื่อหลายปีมาแล้วแล้วก็จริงๆแล้วเขามีปัญหาส่วนตัวก็คือเป็นคนที่เป็นโรคความดันสูงนะคะแล้วเขาก็มีปัญหานะคะทางบ้านกับลูกสาววัยรุ่นนะคะนอกจากนั้นก็จะมีความเครียดจากการทำงานค่อนข้างมากแต่ก่อนนี้เนี่ยเขาต้องใช้ยานะคะเพื่อที่จะลดความเครียดแล้วก็ลดความดันโลหิตเนี่ยเป็นประจำนะคะหลังจากที่มาเรียนวิชาครูสมาธิแล้วเนี่ยเขาก็ช่วงแรกๆเนี่ยเขาก็ลดยาลงไปได้นะคะ 50% นะคะแล้วปัจจุบันนี้ก็ไม่ต้องใช้ยาเลยนะคะสิ่งที่เขาทำในปัจจุบันก็คือว่านั่งสมาธิทุกวันนะคะเพื่อสะสมพลังจิตแล้วความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะกับสมาชิกในครอบครัวนี้ก็ดีขึ้นในช่วงหลังจากที่เรียนเนี่ยนะคะจริงๆแล้วก็เกิดจริงๆเรื่องเศร้าเกิดขึ้นก็เขาได้สูญเสียสามีของเขาไปนะคะเขาก็บอกว่าการที่ได้มาเรียนสมาธิเนี่ยช่วยให้เขาสามารถที่จะทำใจได้แล้วก็สงบขึ้นเยอะนะคะจากความสูญเสียอันนั้นเขาก็เลยอยากที่จะชักชวนพวกเราให้มาปฏิบัติสมาธิอย่างเช่นเขาเพื่อที่จะแก้ปัญหาต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับพวกเราได้ค่ะอันดับต่อไปนะคะเรียนเชิญคุณคริสตินเดลอมลามาชจากออตตาวานะคะ Next may I invite Miss Christine Delorme Lamarche from Ottawa to share your experience with us. Thank you and welcome. Gran Assam from Lumpur, good evening. I'm very honored and privileged to be here. And I was asked to give my impressions of your meditation course, and for Lumpur, I think it is wonderful that he has taken. Could you speak louder, please? I think it's wonderful that Lumpur has taken his life, has given us his life to direct us into an area that is not well known to most parts of the world, but has very, very many benefits, as were mentioned earlier by the previous speakers. And I would like to thank Lumpur for actually writing a guideline that would enable us to be able to, writing a guideline that enables us to follow the proper directions along with our devoted teachers
who have learnt from our Grand Master and can see the benefits that this does give us. So I would like to it is a gift, and it's a gift that we can share with not just ourselves, but to our families, our workplace, our neighbors, and to strangers as well. There is a French-Canadian saying that says "Je me sens bien en moi," and it is "Je me sens bien dans ma peau." And it's feeling good about yourself within your skin, no matter who you are. And I think I know meditation, within a few weeks I did see the benefits of all those 10 benefits and many, many more, that it starts from within and as you start to give to others. And I thank you for that gift and that special guideline for all of us. I've also noticed that by meditation, everything does become much clearer. It is a long process, but it is a process that is gradual and that is natural. And I would, by studying and going through the first 2 books, especially with the teachers, I noticed that Lumpur would always make analogies about motors and cars. And my analogy that I have kind of put together in my own mind is by gathering all of this mind power and these pieces of power, we do build our mind power. It, to me, is like collecting all different ingredients. And these ingredients over time will make us interested in other people and other cultures. And all of these ingredients is like food. And once you realize all of these different ingredients and you know how to put them together and share them with others, you can put on a wonderful feast. I would like to thank you so much for inviting the Canadians and the Americans to this wonderful city, this wonderful country, and you've been very hospitable, and I thank you. Thank you. ค่ะคุณคริสตินจากออตตาวานะคะก็บอกว่าก็ต้องขอบคุณหลวงพ่อนะคะที่ให้แนวทางกับพวกเขานะคะที่ให้ไปสู่สันติสุขนะคะโดยการเรียนครูสมาธิเขารู้สึกว่ามันเป็นของขวัญนะคะที่ทรงคุณค่าที่สามารถที่จะแบ่งปันนะคะให้กับสมาชิกในครอบครัวของเขาให้กับเพื่อนบ้านแล้วก็เพื่อนที่ทำงานได้นะคะจริงๆแล้วเมื่อกี้เขายกตัวอย่างเกี่ยวกับเรื่องภาษาฝรั่งเศสนะคะเกี่ยวกับเรื่องว่าเขารู้สึกดียังไงนะคะจริงๆแล้วภาษาฝรั่งเศสนั้นก็แปลออกมาว่าการที่เขาได้มาเปรียบเทียบกันที่ได้มาเรียนครูสมาธิเนี่ยเขารู้สึกว่ามันได้ประโยชน์ก็คือว่าทำให้รู้สึกดีเข้าไปในผิวหนังนะคะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะคะแล้วก็บอกว่าตัวนี้เนี่ยมันเกิดผลจากภายในนะคะผลประโยชน์มันเกิดขึ้นภายในตัวเราเองแล้วถึงจะเผยแพร่ไปยังบุคคลอื่นนะคะเขาก็บอกคุณหลวงพ่อที่ทำให้การเรียนสมาธิเนี่ยเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพขึ้นนะคะเขารู้สึกว่ามันเป็นขั้นตอนที่ใช้เวลานานพอสมควรแต่เมื่อเรียนไปก็รู้สึกว่ามันชัดเจนขึ้นแล้วมันเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะแล้วเขาก็บอกว่าหลวงพ่อมักจะเปรียบเทียบเวลาการทำสมาธิเนี่ยเปรียบเทียบกับเครื่องยนต์เปรียบเทียบกับเครื่องจักรต่างๆสำหรับตัวเขาเองเนี่ยเขามองว่ามันเป็นเครื่องปรุงต่างๆในการทำอาหารคงจะเป็นแม่บ้านนะคะเขาก็บอกว่าแต่ละสิ่งที่เขาได้เรียนเนี่ยมันประกอบกันเป็นเครื่องปรุงที่ทำให้อาหารได้อาหารที่เลอเลิศเขาก็เลยขอบพระคุณหลวงพ่อนะคะแล้วก็ขอบพระคุณชาวไทยทุกคนนะคะเพื่อนๆทุกคนที่ให้เขาได้มาชมบ้านเมืองที่สวยงามในประเทศไทยค่ะพระคุณเจ้าและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับเราพูดกันถึงสมาธิที่เราทำกันอยู่ในชีวิตประจำวันแต่ในแวดวงวิชาการในพระศาสนานั้นเรามีมหาวิทยาลัยสงฆ์อยู่2แห่งในประเทศไทยคือมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยและมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวันนี้เรา
ได้รับเกียรติและความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระธรรมโกษาจารย์อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยท่านจะมาบรรยายพิเศษให้กับพวกเราได้ฟังในเรื่องของสมาธิในสังคมไทยกับผมขอเล่าประวัติย่อๆโดยสังเขปนะครับพระเดชพระคุณพระธรรมโกษาจารย์ท่านเป็นนักธรรมเอกแล้วก็ปริญญาธรรม9ประโยคขณะเป็นสามเณรจึงได้รับพระบรมราชานุเคราะห์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นนาคหลวงในการอุปสมบทท่านเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยท่านเป็นเลขานุการคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชและเจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสและได้รับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้เป็นราชบัณฑิตกิตติมศักดิ์และบัดนี้ท่านจะมาเล่าเรื่องที่พวกเราอยากจะฟังนั่นก็คือการบรรยายพิเศษเรื่องสมาธิในสังคมโลกครับขอกราบรัตนาครับ Today it is an honor to have Professor Dr. Prathammagosajan Prayun Thammajitto, Director of the Mahachulalongkorn Rachvidyalaya University, to talk with us on meditation in the global society.ฟ้ากว้างสาดแสงสว่างส่องทั่วพระสุธาภูเขาขวางกันไม่หวั่นอุราสองเท้าฟันฝ่าทำสมาธิที่ดอยอินทนนท์ความรักทราบซึ้งแนบตรึงที่ตรงดวงจิตกับได้พบมิตรถูกจิตถูกใจทุกคนกัลยาณมิตรแนบสนิทชิดในทุกคนเคียงกันไม่บ่นแม้เหนื่อยล้าปานใดเพื่องานหลวงพ่อสร้างต่อให้เกรียงไกรร่วมแรงร่วมใจคนละไม้คนละมือไม่นานแน่ๆก็ถึงเส้นชัยไม่ไกลไม่ไกลว่าไปเถิดนาพวกเรา
เส้นชัยไม่ไกลไม่ไกลคว้าไปเถิดนาผู้